Assalamualaikum taga di pintu ju bismillah kato dimulai. Ampun jo taubat kanan satu lila jo maaf 8 Mei. Masuk kamera dalam step luar. Masuk kamera. Di awal kato nan sapatah tiap ke kami tabuakan kanan rapi sambah ke kami layangkan kanan banyak salam tajelo kena rami. Karena di ada ibadah rimbun di pusako ruangan. Sebuah iyo sebanyak itu tak imbau oleh kami, tak imbau terpuji namo, tak ucap terpujikanlah. Kami sedoyo sabangkan. Bakeh karajo na baju juang na sa isinyo medan na rumah. Gadang ketek ku jumudo bara sadonan hadir sampai nangko kebakeh kami mengatakan sambah. Patah sariak talang babungo piladang masuk banda barabah marau tinang. Kacia indah kasabui namo, kadang indah kasabui galah kita bersama mengenali. Menari yang bunyi orang menjalo di lawi gadang menari bunyi yang carano alamai Syria adalah datang. Sinura dan sinuri menari JTP batang Syria galak tinang menari alamai carano menari. Ramo-ramo tabang malayang kekuto tengah banyaknya ampe pulang ampe. Indah carano alang kapalang di tengah-tengah lika orang merapi. Kapurilah Syria sana sudaro ambo di sinan bakakak baradia baipa babisan. Kami sapang kalam beko nak 10. Sekian sabah dari kami. Pulau Limbang anak rusuh mati kedabiah pengawa minta ditimbang pegeso ampunan lagi. Sekian dari kami.